Niharika prai un-e kanghon alamji. Nangphan chetongte ako ke nelong thangta ave. Kai, kloklar, ethak asini. Lahai ke jersovet alam. Sengve kangthu ta suri pharo alam le damde. Iseng cherapre ako ke thang alam ave. Sengve ahongjai along suri pharo kar-i dota kahuri sai ke ave. Seng chethe do-an manai aturben ta ruve ason durmi nangklokle. Nanglam sam ethe arjulongle ako ke nelong thangta ave. Kangting ta amethang ateng, jerso kangting, jerso kathe-ang. Manai atur ta neseng pangsam un-e. Lapen hula heloving kedo chiklo longso arongsopi along nemul kangboji kaphere pen mekso jangjepin ajo kapangthang ta thang alam ave. La-anchot kali, non ason monduk monsang kedo asengve kangraiji kemon amunjin dota lason an keledamji alam ke ave. Jirlo kangting kangsamri apor ne mathatha. Kopusonsi ning kachingsam, lapen kopu-an ning chingsam lote nangning rengmepo, mate rengmeji. Labangso alam tekleng kelongji aphan mekso jangjesi ne ajo kapangthang. Mantune apor ne kaphere, Niharika. Ne nangphan kachetong kopine chokchedetlo ma laho. Lale kali asonte non malom ne tipotsi bang pen achar alir kedo kar-i aretlo. Nang pen ta la-anchot kali, ne methang pen ta. Ne kaphere phon mat ne nangchinidundet na pu. Matangte kopine ason kaprek dothulang ma? Nang chininedet tahai. Nang bang kave arni pulote pipotsi ne sengve samphridang titi. Niharika, nang nang pura ne mat aphansi kibu karbak bom. Manai aturben ne kar-i atarlim lahai nangphan kalima? Telephone along nang pen kachingki long aphi nening kopusonsi kemandet ma chinilo. Isi huri sai apirthe angbong ta ne inutvet pirthe kehon ason inutvet vetsi chingneklo. Puthot komantusi chetong longpo ma? Elomso bak nang ne kangki ke-an ta nening nemun klovi titi, Niharika. Nephan ke nang henlo kathe-ang amanai, lapen nang henlo kangting ta. Ning dono pen kesang hongplang along pharle pharlo puhui karbak palem lam. Kajol kachihi la nang sarti lahenlo ning chethe adim. Athe pirthe do-an alam kelong ta la nang sarti along. Nang kevang arni pensi nekai kangting aloti along ta samphri atur kebon. Ruve kacharsi kamunthi pensi la ne kachechini. Kali pusonte reng nangji pu aphansi kerengchot asonsi manlo. Mat aphansi chethanpo, mat aphansi arjupo. Lasi ne puthot ningjelo. Non anta chiti phre achiklo kepapu Hewali amir lapen Bapduri along kesang ar-e aphan ning kachingsamji alam amatsi ave. Niharika, prai un-e kanghon alamjir.